Господи, что ся умножиша стужающии ми, мнози востают на мя, мнози глаголют души моей: несть спасения ему в Бозе его. Ты же, Господи, заступник мой еси, слава моя, и вознеся главу мою. Гласом моим ко Господу воззвах, и услыша мя от горы святыя Своея. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся от тем людей, окрест нападающих на мя. Воскресни, Господи, и спаси мя, Боже мой, яко Ты поразил еси вся враждующия ми всуе, зубы грешников сокрушил еси. Господне есть спасение, и на людех Твоих благословение Твое. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене, яко стрелы Твоя вонзоша во мне, и утвердил еси на мне руку Твою. Несть исцеления в плоти моей от лица гнева Твоего, несть мира в костех моих от лица грех моих, яко беззакония моя превзыдоша главу мою, яко бремя тяжкое отяготеша на мне. Возсмердеша и согниша раны моя от лица безумия моего, пострадах и слякохся до конца, весь день сетуя хождах, яко лядвия моя наполнишася поруганий, и несть исцеления в плоти моей. Озлоблен бых и смирихся до зела, рыках от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желание мое, и воздыхание мое от Тебе не утаися. Сердце мое смятеся, остави мя сила моя, и свет очию моею, и той несть со мною. Друзи мои, искреннии мои, прямо мне приближишася и сташа, и ближнии мои отдалечены не сташа, и нуждахуся ищущии душу мою, и ищущии злая мне глаголаху суетная, и льстивным весь день поучахуся. Аз же яко глух не слышах, и яко нем не отверзаий уст своих, и бых яко человек не слыша, и не имей во устех своих обличения. Яко на Тя, Господи, уповах, Ты услышиши, Господи Боже мой. Яко рех: да не когда порадуют ми ся врази мои, и внегда подвижатися ногам моим на мя велеречеваша. Яко аз на раны готов, и болезнь моя предо мной есть выну. Яко беззаконие мое аз возвещу и попекуся о гресе моем. Врази же мои живут и укрепишася паче мене, и умножишася ненавидящии мя без правды. Воздающии ми злая возблагая оболгаху мя, за не гонях благостыню. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене. Вон ми в помощь мою, Господи, спасение моего. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене. Вон ми в помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренюю, возжада Тебе душа моя, коль множится Тебе плоть моя в земли пустей, непроходней, безводней. Тако во святем явихся Тебе видети силу Твою и славу Твою, яко лучше милость Твоя паче живот, устне мои похвалите Тя. Тако благословлю Тя в животе моем, о имени Твоем воздержу руце мои, яко от тука и масти да исполнится душа моя, и устнама радости восхвалят Тя уста моя. Аще поминах Тя на постели моей, на утренних поучахся в Тя, яко был еси помощник мой, в крове крилу Твоей возрадуюся. Прильпе душа моя по Тебе, ми неже приодесница Твоя, тиже всуе искаша душу мою. Внидут в преисподняя земли, предадятся в руки оружия, части лисовым будут. Царь же возвеселится о Бозе, похвалится всяк, кленыйся Им, яко заградишася уста глаголющих неправедная. На утренних поучахся в Тя, яко был еси помощник мой, в крове крилу Твоей возрадуюся. Прильпе душа моя по Тебе, ми неже приодесница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже спасения моего, во дни воззвах и в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему, яко исполнися зол душа моя, живот мой аду приближися. Привменен бых с нисходящими в ров, бых яко человек без помощи в мертвых свободь, яко язвы неиспящии во гробе, ихже не помянул еси к тому, и тии от руки Твоей отреновени быша. Положиша мя в рове преисподнем, в темных и сени смертней, на мне утвердися ярость Твоя, и вся волны Твоя навел еси на мя. Удалил еси знаемых моих от мене, положиша мя мерзость себе, предан бых и нисхождах, очи мои изнемогосте от нищеты. Воззвах к Тебе, Господи, весь день, воздех к Тебе руце любимцы мои, еда мертвыми твориши чудеса, или враче воскресят и исповедятся Тебе? Еда повесть, кто во гробе, милость Твою и истину Твою в погибели? Еда познана будут во тьме чудеса Твоя и правда Твоя в земли забвенней? И аз к Тебе, Господи, воззвах, и утром молитва моя предварит Тя. Вскую, Господи, отрееши душу мою, отвращаеши лице Твое от мене? Нищ есмь аз и в трудех от юности моея, вознесшеся смирихся и изнемогох. На мне приидоша гневи Твои, устрашения Твоя возмутиша мя. Обыдоша мя, яко вода, весь день одержаша мя вкупе. Удалил еси от мене друга искренняго и знаемых моих от страстей. Господи, Боже спасения моего, во дни воззвах и в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго во благих желание твое, обновится яко орля юность твоя. Творяй милостыни Господь и судьбу всем обидимым. Сказа пути своя Моисееви, сыновом Израилевым хотения своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив, не до конца прогневается, ниже в век враждует, не по беззаконием нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесней от земли утвердил есть Господь милость свою на боящихся Его. Елико отстоят востоцы от запад, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрит отец сыны, ущедрит Господь боящихся Его. Яко Той позна создание наше, помяну, яко персть есмь мы. Человек яко трава, дни его яко цвет сельный, тако отцветет. Яко дух пройде в нем, и не будет, и не познает к тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси уготова престол свой, царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепостию, творящие слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящие волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычества Его. Благослови, душе моя, Господа. На всяком месте владычества Его благослови, душе моя, Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей. Услыши мя в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой. Посадил мя есть в темных, яко мертвыя века, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древние, поучихся о всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя, яко земля безводная Тебе. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мне заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, в оньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, живиши мя правдою Твоею, изведеши от печали душу мою, и милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.